Učimo se španščina. Tema lekcije: kopalnica. El inodoro. Straniščna školjka. El asiento del inodoro. Straniščna deska. El papel higiénico. Toaletni papir. El portarrollos. Držalo za toaletni papir. El lavabo. Umivalnik. El grifo. Pipa. La ducha. Tuš. La alcachofa de ducha. Glava tuša. La bañera. Kad. El bidé. Bajd. El espejo del baño. Kopalniško ogledalo. El armario del baño. Kopalniška omarica. La repisa del baño. Kopalniška polica. El toallero. Držalo za brisače. El gancho para toalla. Kavelj za brisačo. La cortina de ducha. Zavesa za tuš. La alfombrilla de baño. Kopalniška preproga. La toalla. Brisača. La toalla de baño. Kopalna brisača. La toalla de mano. Brisača za roke. La manopla de baño. Umivalna krpa. El albornoz. Kopalni plašč. El jabón. Milo. El jabón de manos. Milo za roke. El dispensador de jabón. Dozirnik mila. La jabonera. Posodica za milo. El cepillo de dientes. Zobna ščetka. La pasta de dientes. Zobna pasta. El portacepillos. Držalo za zobne ščetke. El vaso para cepillos. Lonček za zobno ščetko. El champú. Šampon. El acondicionador. Balzam.
El gel de ducha. Gel za tuširanje. La esponja de baño. Kopalna goba. El secador de pelo. Sušilnik za lase. El toallero. La bañera. La esponja de baño. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.